считаю, что форум удался. Мы принимали все два дня участие в форсайт-сессиях, конференциях, в онлайн-заседаниях. Поэтому благодарю организаторов первого Всероссийского форума «Педагогическое образование» в Российском классическом университете. Благодарю за приглашение и за возможность участия в данном мероприятии. Для нас это бесценный опыт. Благодарю Васильеву Ольгу Юрьевну и Онищенко Геннадия Григорьевича за тёплый приём. Мы подписали план нашего сотрудничества на ближайшие 2 года. Готовим проект соглашения между Министерством просвещения и языковой политики Республики Абхазия и Российской академией образования. Для нас это партнёрство имеет такой беспрецедентный характер, потому что, да, ранее, конечно же, эти вопросы совместно не поднимались. Например, сотрудничество в сфере языковой политики или развитие национальных языков для нас очень актуальная задача, и мы благодарны, да, за возможность взаимодействия с коллегами, с экспертами. Мы также планируем проводить совместные конференции, семинары. Вот уже я успел пригласить коллег из РАУ на международную летнюю школу «Учитель года», которая будет проходить в Пицунде. Зимнюю школу мы провели совсем недавно, в январе, в городе Сухум. И поэтому наше сотрудничество развивается. Благодарю за возможность посещения научно-педагогической библиотеки имени Ушинского. Я остался под большим впечатлением от, конечно же, литературы, массы исследований, которые, да, нужно изучать, использовать наработки прошлых поколений. Вот. И готов, конечно же, наших педагогов отправлять туда и содействовать развитию науки, педагогической науки. Вот. Поэтому благодарю за эту возможность. И, конечно же, мы сегодня посетили тоже, мне кажется, успешно прошла встреча. Мы увидели воочию, да, работу предуниверсариума, который на базе, да, вот, Сеченовского университета успешно готовит специалистов, будущих медиков. И для нас это тоже, конечно, бесценная поддержка. Мы сможем в ближайшее время открыть медицинский класс в Сухумской школе благодаря поддержке Российской академии образования, методической, экспертной. Мы вот сейчас решаем вопрос с оборудованием, да, которое, конечно, для нас тоже, на нас оказало, да, позитивное очень впечатление. И мы хотели бы это, да, применить и в республике. Этот подход современный, когда ребёнок действительно на живом, да, примере, да, на этих установках, на доске интерактивном «Мир Пирогова» или на манекенах, да, уже применяет знания на практике. Поэтому благодарю ещё раз. Надеюсь, мы скоро снова приедем в академию, уже на следующий форум, который будет в апреле. Наше участие в первом всероссийском форуме — это знаковое событие для Абхазии. И я, как представитель системы образования, откликнулся сразу на это предложение. Что мне понравилось за эти 2 дня, это, конечно, модель классификации, повышения квалификации преподавателей, которая выстраивается после пандемии. То есть те 2 года, которые были пропущены, эти пробелы в российском образовании, как бы этим форумом они сразу определили вектор. Участвовали 33 площадки классического образования, ну, университетов. Я думаю, то, что они выработали на сегодня, это ключевой момент в российском образовании. Я думаю, мы тоже можем перенять эту систему и внедрить в нашу систему образования. И сделать так, чтобы классификация этих преподавателей, модель повышения квалификации, она была бы на нужном уровне. В первую очередь хочу поблагодарить Министерство просвещения за возможность поучаствовать в этом, на мой взгляд, очень высоком по своему уровню форуме. Мы приняли участие в первом всероссийском форуме, проходившем под эгидой Российской академии образования. И здесь были подняты вопросы, которые касаются современного развития образования в целом. В первую очередь речь, конечно же, шла о подготовке педагогических кадров для всего педагогического сообщества. И нужно сказать, что поднимались очень актуальные темы. То, о чем мы сегодня в рамках Абхазии тоже проговариваем. Необходимо немного переориентировать образование с учетом повышения количества часов, посвященных педагогике, методике образования, психологии, с психологией учащихся, с которыми приходится работать, учитывая индивидуальные особенности современной молодежи, учитывая новые форматы обучения, учитывая в те условия, в которые мы попадаем на сегодняшний день, исходя из условий пандемии, исходя из условий, что иногда приходится работать в условиях, когда нет возможности прямого общения с учеником. Конечно, над этим еще нужно много работать, но на данном форуме прозвучало очень много интересных предложений, очень много интересных задумок, связанных с тем, чтобы облегчить работу педагогов. Одно из очень важных, на мой взгляд, прозвучавших здесь предложений — это создание площадки, где можно было бы, значит, выкладывать все наработки педагогов, все наработки специалистов в области образования, и открытая площадка, которой могут воспользоваться абсолютно все педагоги, в том числе и все педагогическое сообщество Абхазии. Безусловно, это колоссальные возможности, так как будут выкладываться на этой площадке труды виднейших специалистов в области образования, в области методики, педагогики, что действительно очень важно для образования в целом. И у нас на сегодняшний день есть договоренность, что абхазское педагогическое сообщество тоже будет иметь возможность пользоваться всеми теми разработками, которыми сегодня будут делиться с нами лучшие представители педагогического сообщества Российской Федерации. И я думаю, что это колоссальный плюс. Конечно, просто участие само по себе, оно, безусловно, интересное, но это направление нужно развивать дальше, это направление нужно прорабатывать дальше, и, безусловно, убежден в том, что у абхазского педагогического сообщества будут колоссальные возможности перенимать опыт ведущих специалистов Российской Федерации. Урыстәылатәи аклассикатә университет аҟны апедагогикатә ҵарадырра. Абас ахьӡуп Аԥснытәи аделегациа злахәыз Москва имҩаԥысыз актәи Урыстәыла зегьтәи афорум. Уи хықәкыс иаман Урыстәылеи СНГ атәылақәеи рыҟны апедагогикатә ҵарадырра арҿиара ахырхарҭа хадақәа рылацәажәара, аклассикатә университетқәа реилазаара аԥҵара, иара убас апрактикатә проблема хадақәеи аинновациатә тенденциақәеи. Дара ааԥхьара ҳарҭеит, заа иҳамаз агәаҳәара аарԥшны ҳҽалаҳархәит. Азҵаарақәа рацәан даараӡа, иаҳбеит дара рсистемаҿы, арҵаратә системаҿы апроблемақәа ирымоу, аидеиа ҿыцқәа иаларгало, еиуеиԥшым аспециалистцәа, аекспертцәа, адоктор уҳәа, академикцәа убра ҳрабадырит, ҳрацәажәеит, азҵаарақәа раҳҭеит. Аԥхьа иргыланы ҳахьыҟаз афорум аҿы излацәажәоз, аԥхьа иргыланы 33 аҵараиурҭақәа, иреиҳау аҵараиурҭақәа Урыстәыла иҟоу, абри апедагогика иадҳәалоу аҵараиурҭақәа рыӡбахә акәын иҟаз аԥхьа иргыланы, избанзар, Убарҭ аҵараиурҭақәа рҿоуп иахырааӡо, иахазыҟарҵо арҵаҩцәа ашкол ашҟа инеиуа. Азҵаара рзықәгылоуп иахьа Урыстәыла азҵаара иқәдыргыло убасҟак рышколқәа рыҩаӡара ҳаракхо иалагеит, дара роушьҭымҭацәа 5 шықәса аԥхьа иоурышьҭыз арҵаҩы шьҭа иахьа дахьымӡар ҟалоит, атехнологиақәа ирымоу, убжә иахьатәи атехнологиақәа ирымоу, ҿыц адырҵара аҟынӡа, ихаҭаххо аҟынӡа убасҟак ашколқәа рыҳаракыра аҽаԥсахит. Ҩымш ирылагӡаны Аԥснытәи аделегациа иалахәыз ирыман алшара Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә анаука-педагогикатә библиотека аҭаара. Уаҟа дара ирзымҩаԥган аекскурсиа, иддырбеит асовет аамҭазы Аԥсны иазкны ирыҩхьаз ашәҟәқәа. Уа иаҳбеит дара ирымоу аԥышәа, рҭоурых аҿы иҭрыжьхьоу арҵага шәҟәқәа рызегь убра ирымоуп. Ҳаргьы ҳарҳәеит, абас Аԥсны иахәаша арҵага шәҟәқәа, Аԥсны иҭыҵхьоу, ма Аԥсны аҭоурыхоума, аԥсуара иадҳәалоу ашәҟәқәа убра иаҳдырбеит, аԥсуа лакәқәа, иаҳҳәап, асовет аамҭазы убра иҭрыжьхьоу ашәҟәқәа ҳдырбан, шәара ишәыхәозар, жәаҳәарада, абас ацхыраараҵас ара ҳахь, ҳбиблиотекақәа рахь, ҳакадемиазы, аҵара аминистрразы иҳарҭар рылшоит. Аԥснытәи аделегациа еиднакылон аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра араионтә ҟәшақәа рхадацәа. Дара иара убасгьы Сеченов ихьӡ зху ауниверситет предуниверсари иаҭааит. Амедицинатә классқәа, апрофильтә классқәа дара ирымоуп хылаԥшра зырҭо Сеченов иуниверситет, Сеченов ихьӡ зху университет аҿы иахьӡу предуниверсари, ҩышықәса иалагӡаны ахәыҷқәа аҵара рҵоит иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рахь аҭаларазы, амедицинатә профиль ала. Даара ҳгәаԥхеит атехника ирымоу, арҵаҩцәа ирымоу, дара рпрограмма шышьақәгылоу, убри рԥышәа ҳахәаԥшит, иҭаҳҵааит, иҵегьы уахь ҳныҟәалартә еиԥш азин ҳамоуп. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҵара аминистрреи Урыстәыла аҵара академиеи рыбжьара 2022–2024 шықәсатәи арҿиаратә уснагӡатә рнапы аҵарҩит. Уи инақәыршәаны иазгәаҭоуп Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы амедицинатә класс аартра. Хаҭала акласстә уада ззаартхо 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа роуп, аха уахь имҩахыҵлар рылшоит егьырҭ аклассқәа рҵаҩцәагьы. Мчыбжьык знык абжьбатәи класс аҟны дтәазаргьы ауеит. Аха макьана изанааҭ алимхӡакәа дыҟазар, днеиуеит, дахәаԥшуеит. Уи абас сиала ианҵаны, ҳара ҳжурналқәа рҟны еиԥш ианбеи ҳәа ирымаӡам. Даауеит ахәыҷы игәаԥхарала, игәамԥхар ҟалоит дцо. Акгьы, иара иҟоу 10-тәи, 11-тәи акласс дара рҟны ишыҟоу, иара убри ашкол аҟны дадҳәаланы дыҟамзаргьы ауеит. Иаҳҳәап, ҳа ҳҟныгьы убыс ҟаҳҵар ауеит, Очамчыратәи ахәыҷы, нас абри, нас амедика аганахьала. Иара даауеит актәи ашкол аҟны, иҽҭаҩуеит, хәыҷы-хәыҷла, нас абас аҵара далагоит. Нас егьырҭ Аԥснынтәи иҟоу ашколқәа рҟынтәигьы иаар ауеит убра, нас арҭ ҳазлалаго, нас пилотный проект рҳәоит, актәи ашкол ауп. Нас наҟ-наҟ хәыҷык иаҳа ироуны, идуны аҽниҵахыргьы абас ауеит азыҳәан, ну, раԥхьаӡа абас. Иашоума? Иашоуп, иашоуп. Насгьы исҳәарц исҭаху, убра амаругақәа ирымоу. Абыржәы дара рганахьала амаругақәа аарышьҭуеит, убра хәыҷык азҵаарақәагьы ыҟоуп, ҳара ирымаз амаругақәа зегь гәаҳҭеит. Убри убыс иара акласс аурокқәагьы цон убри аламҭала азыҳәан ҳаныҟаз, ауада ацыԥхьаӡа ҳнеиуан, нас адавление злагәарҭо аума, иара аукол злаҟарҵо ала, абри иҭырҳәааҵаны зегь ҳахәаԥшит. Даргьы убри аҩыза ҭагылазаашьа рымоуп, зегьы амаҭәарқәа ирымоу, нас уагьы хәыҷык аамҭагьы ахысхьан иҟоуп, аха импортозамещение ҳәа иҟоуп. Абрахь Аԥсныҟа иаарышьҭуа убыс ҳарҳәеит, дара иҭрыжьуа, иҿыцу, нас шьаҿала иара методика лоума, ус, компиутер аганахь аума, еиҳа иреиӷьу ҭыжьымҭақәа ирымоу, убырҭ зегьы абрахь иаарышьҭуеит. Раԥхьаӡа шьаҿа аныҟауҵо, қәҿиарала иҟауҵароуп. Убри азыҳәан ҳара ҳашколк аҩныҵҟа, хаҭала аҵара министрра иаҵанакуа ашкол, убри алаҳарҵәар ҳҭахуп. Избан школ заҵәык иазыҟаҳҵо убри азыҳәаноуп, еиҳа агәаҭара еиҳа имариахоит, еиҳа ахьыцра ахьамоу, еиҳа ақәҿиара ахьамоу. Убри азыҳәан, ҳәарада, нас егьырҭ араионқәа ирылаҳарҵәар ҳҭахуп абас еиԥш иҟоу ахьӡара змоу проект. Ҳаргьы ҳазҿыԥшуаз, даараӡа ҳалԥшаауан убри апроектқәа, амедицинатә проектқәа змоугьы Урыстәылагьы аҩныҵҟагьы ирацәоуп, аха еиҳа ақәҿиара дуӡӡа змоу, аихьӡара ду змоу, зхаҭабзиара ҳараку абри Москватәи амедицинатә институт Сеченов ихьӡ зху ахагылара змоу, ахагылара арҭоит абарҭ апроектқәа. Ироуама алшара иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рахь, ҳҳәап, Сеченов ихьӡ зху, ма егьырҭ, Пирогов ихьӡ зху ауниверситет ахь аҭалара алшара рымоу, роуама? Ааи, уи азоуп изааҳартуа. Дара рдырра, рҵара убранӡа инаҳгартә азоуп изаҳҭаху, убри аҩыза, ишԥасҳәари, азнеишьа, убри аҩыза амҩа иқәаҳҵарц азы. Даргьы уажә Урыстәылатәи академиа иаҳдырбеит, иҳарҳәеит убри предуниверсариум захьӡу ахәыҷқәа ҩышықәса рыла ауниверситет апрограммагьы ахысра иаҿуп. Актәи аҩбатәи акурс аҿы убра иахьӡоит аҭҵаара, ауниверситет ахь иннеиуа, ушьҭа ашкол ирыхәахьеит, убрахь апрограмма рыԥсахыр аҭаххеит. Убыс иҳарҳәеит, убри аҩыза алҵшәа бзиа амоуп, убыс инарҵауланы ахимиа, абиологиа убра ирҵоит. Ҳаргьы усоуп ишаҳҭаху. Аԥсны аҵара аминистрреи Урыстәыла аҵара академиеи русуратә план аҟны иадырбеит егьырҭ еиуеиԥшым азҵаарақәагьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Урыстәылатәи аҵара академиа ацентр Аҟәа аартра. Ҳусуратә план аҿы иаҳарбеит, ахаҭа аиқәшаҳаҭра ҳаҿуп, инарҭбааны, ари ашықәс иалагӡаны иаҵаҳҩыр ҳҭахуп, уа азҵаарақәа рацәахоит. Уи актәи пункт аҿы иаҳарбеит. Уи адагьы, ҳара ҳусбарҭақәа, еиуеиԥшым усбарҭақәа, иҳәап, педагогикатә институт ҳа иҳамоуп, ашколқәа иҳамоуп, ахәыҷбаҳчақәа, ауниверситет, убарҭ рызегьы ацхыраара ҳарҭар рылшоит, анаука аганахьала, апедагогика аганахьала, иарбанзаалакгьы азҵаарақәа ҳусуцәа убра иарманшәалоит, убра иарбоит. Уи адагьы, иарбоуп. Уи адагьы уа ҳалацәажәеит, абызшәақәа рҿиараҿы ацхыраара ҳарҭоит. Ҳбызшәоума, аурыс бызшәоума, англыз бызшәоума, абызшәақәа аҵараҿы, аметодика аиқәыршәараҿы даргьы центр рымоуп, даргьы аԥышәа рымоуп, ҳа ҳԥышәагьы дара рзы аинтерес аҵоуп, уи азы уигьы аплан аҿы иҳарбеит. Насгьы даҽа зҵаарак иаҵшьны исҳәар сҭахуп, уигьы ҳалацәажәеит. Ашколқәа рынӡатәи система, ахәыҷбаҳчақәа рзы аметодика аиқәыршәаразы ацхыраара ҳарҭоит. Урыстәыла аҵара академиа иадгылеит уи азҵаара, сгәыӷуеит, ашықәс иалагӡаны иҿыцу аметод цхыраара дҳажьуеит, даргьы идҳарбоит. Мшаԥымзазы Урыстәыла иазгәаҭоуп апрофильтә классқәа ирызкны аконференциа амҩаԥгара. Уи рхы аладырхәраны иҟоуп Аԥснытәи аделегациагьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Арина Гәхаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.